Tikhale pansi. Alendo athu olemekezeka, Vicar General wa Mangochi Diocese, ulemu kwa bambo Fumu, ulemu kwa abambo Kimu, ulemu kwa masisteri amene muli nafe muno, ulemu kwa a Church Council, ulemu kwa makolo onse, anyamata ndi atsikana. Ndikulandireni nonse kumwambo wathu wa tsiku la lero. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Yauleni chambi wake Yesu Kristo, ndiponso nyanya Woyera. Abale ndi alongo, tamva kale zolinga zimene ife tasonkhanira pamwambo wa tsiku la lero. Ulemu kwa Mulungu kumwamba mwamba. Mawu oyamba, mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi, Ntchito 2 ndime ya 1 kulekera 11. Ntchito 2 ndime ya 1 kulekera 11. Mawu a Ambuye. Mzimu Woyera umabweretsa moyo wa munthu. Mawu achiwiri, mawu a nkalata ya Paulo Woyera kwa Agalatiya, Agalatiya mutu 5 ndime ya 16 kulekeza 25. Mawu a Ambuye. Akhale nanu. Mawu muthenga woyera monga adalembera Yohane. Yohane mutu 15 ndime 26 mpaka 27 kudzalumpha Yohane mutu 16 ndime 12 mpaka na 15. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, pamene timayamba mwambo wathu uno wa nsembe ya Ukaristiya, timanena kuti lero mu mpingo tikuchita chaka chachikulu, chaka chakutsika kwa Mzimu Woyera, chaka cha Pentekoste. Ndi chaka chimene chikutikumbutsa kuti tonsefe ngati Akhristu tidalandira mphatso imeneyi ya Mzimu Woyera, ndipo kuti lero lino tikukumbutsidwanso kuti ngati okhulupirira Mulungu amene tili ndi mphatso imeneyi, tikuyenera kulola kuti mphatso imeneyi izititsogolera wathu, kotero kuti lero lino tipemphe Mulungu atithandize pa nsembe ino kuti ngati mphatso imeneyi sikuonekera mwa ife, Mulungu atithandize kutsogoleredwa ndi mphatso ya Mzimu Woyera ndi moyo wathu ukhale mphatso. Chikondwerero ichi cha kutsika kwa Mzimu Woyera ndi chikondwerero chimene chimachitika pambuyo osankhidwa a Mulungu. Posachedwapa muyamba moyo watsopano polandira ubatizo, musanduka ana a Mulungu. Nchifukwa chake mulandira mayina atsopano a ana a Mulungu. Mayina atsopanowa akukupasani nkhoswe zoyera zakumwamba zimene zili abwenzi a Mulungu. Muwapemphe kuti akuthandizeni ndipo inu mutsanzire makhalidwe awo abwino. Faida ndikukubatiza m'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Kodi ukufuna ubatizo? Jasmine, ndikukubatiza m'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Nema, ukufuna ubatizo? Nema, ndikukubatiza m'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Zaituna, kodi ukufuna kulandira ubatizo? Inde, ndikufuna. Ndikukubatiza m'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Stella, kodi ukufuna kulandira ubatizo? Stella, ndikukubatiza m'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Trinitas, kodi ukufuna kulandira ubatizo? Trinitas, ndikukubatiza m'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Divine, kodi ukufuna kulandira ubatizo? Divine, ndikukubatiza m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Pakulandira ubatizo mwalowa mbumba ya Ambuye, popeza kuti mwavala Yesu Khristu, landirani tsopano chovala chokomakoma. Mtima mpaka tsiku la kukaonekera pamaso pa mweruzi Yesu Khristu Ambuye athu, kuti mukalandire moyo wosatha. Pakulandira ubatizo mwasanduka nyale zoyaka mwa Ambuye. Mukhale nyale zoyaka pakupereka zitsanzo zabwino kwa anzanu onse. Musunge malamulo a Mulungu kuti akadzabwera Ambuye mudzawachingamire ndi kulowa limodzi oyera onse m'paradizo ndi kuona moyo wosatha. Pa nthawi ino tilandira Akhristu awiri amene adabatizidwa ku mpingo wa Anglikani komanso ku CCAP. Tiziwa bwino lomwe kuti anthu otero sathiridwanso madzi, koma pamakhala mwambo wowalandira mwapadera. Mulungu wanga, ndimvera mawu anu onse, monga Ekleziya Katolika awamvera, nawaphunzitsa ndiwamvera, chifukwa ndinu Mulungu woona, ndipo Ekleziya wanu sangathe kulakwa. Amen. Inu Rita ndi Jesina, Ambuye amene mwachifundo chawo akuperekezani kuno akulandireni mu Ekleziya Katolika kuti mwa Mzimu Woyera mukhale nafe kumvera kumene mwakuvomereza pamaso pa fuko lino la Mulungu. Amonsinyo olemekezeka, ife a parishi ya Kausi tikupemphani kuti mupereke sakramenti la ulimbiso kwa abale athuwa. Iwowa akufunisisa kukhala atumiki enieni a Yesu Khristu. Kodi ngoyeneradi? Inde, ndiwoyenera. Kodi inu atsogoleri mudzawathandiza ananuwa kutumikira mpingo wa Mulungu? Inde, tidzawathandiza. Ntchito zake zonse ndi manyengero ake omwe? Inde, tikukana. Mulungu wa mphamvu zonse, Atate Ambuye wathu Yesu Khristu, mudatulutsa ananuwa ukapolo wa machimo awo pakuwapatsa moyo watsopano madzi mwa Mzimu Woyera. Tsono inu Atate athu muwatumizire Mzimu Woyera yemweyo kusangalatsa. Muwapatse mzimu wa nzeru zakuweruzira wa kumvetsa, mzimu wa malangizo ndi wa mphamvu, mzimu wa kudziwira ndi wa chikondi. Mudzaze m'mitima mwawo mzimu wa kukuopani mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Leya landira chizindikiro cha mphatso za Mzimu Woyera. Debora, landira chizindikiro cha mphatso ya Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Veronica, landira chizindikiro cha mphatso ya Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Chizindikiro cha mphatso ya Mzimu Woyera. Dzina la Dorini, landira chizindikiro cha mphatso ya Mzimu Woyera. Felicitas. Felistas, landira chizindikiro cha mphatso ya Mzimu Woyera. Regina, landira chizindikiro cha mphatso ya Mzimu Valentina. Valentina, landira chizindikiro cha mphatso ya Mzimu Woyera. Rita, landira chizindikiro cha mphatso ya Mzimu Woyera. Kristina, landira chizindikiro cha mphatso ya Mzimu Woyera. Stella, landira chizindikiro cha mphatso ya Mzimu Woyera. Clementina. Clementina, landira chizindikiro cha mphatso ya Mzimu Woyera. Sinanda Trinitas. Trinitas, landira chizindikiro cha mphatso ya Mzimu Woyera. Gertrude, landira chizindikiro cha mphatso ya Mzimu Woyera. Felicitas. Felicitas, landira chizindikiro cha mphatso ya Mzimu Woyera. Esnat. Esnat, landira chizindikiro cha mphatso ya Mzimu Woyera. Ivy, landira chizindikiro cha mphatso ya Mzimu Woyera. Yasmin, landira chizindikiro cha mphatso ya Mzimu Woyera. Esther. Esther, landira chizindikiro cha mphatso ya Mzimu Woyera. Farida, landira chizindikiro cha mphatso ya Mzimu Woyera. Zaituna, landira chizindikiro cha mphatso ya Mzimu Woyera. Janet, landira chizindikiro cha mphatso ya Mzimu Woyera. Ema, landira chizindikiro cha mphatso ya Mzimu Woyera. Divine. Divine, landira chizindikiro cha mphatso ya Mzimu Woyera. Veronica, landira chizindikiro cha mphatso ya Mzimu Woyera. Susana, landira chizindikiro cha mphatso ya Mzimu Woyera. Inosensia, landira chizindikiro cha mphatso ya Mzimu Woyera. Dzina Kondwani. Ruth, landira chizindikiro cha mphatso. Abale, Yesu adatiwuza kuti pemphani ndipo mudzalandira. Lero tipemphe Ambuye kuti Mzimu Woyera atsike pa anthu onse okhala mdziko lino lapansi. Atate, mulimbitse mpingo wanu ndi Mzimu wanu Woyera kuti ulalike mthenga wabwino wa Yesu Khristu mosaopa ndi mosakayika. Tikupemphani. Atate, muongolere mitima ya Khristu onse ndi Mzimu wanu Woyera kuti asanduke mboni zake zenizeni za Yesu Khristu pakati pa anthu anzawo. Tikupemphani. Atate, muunike anthu onse ndi Mzimu wanu Woyera kuti adziwe dzina lanu kuti ndinu Mulungu wachifundo. Tikupemphani. Tikupemphani, tivomereze. Atate, mutipatse ife amene tili muno Mzimu Woyera kuti aluzitse mitima yathu ndi kutikhazikitsa mu chikondi chanu. Tikupemphani. Tikupemphani, tivomereze. Mulungu wathu, tikupempha zimenezi mosakayika, osaopa kukutchulani Atate, chifukwa tidasanduka ana anu polandira Mzimu wanu Woyera, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Kuti nsembe yanga ndi yanu ivomerezedwe kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. Inu Ambuye, pokumbukira zimene mwana wanu adalonjeza zija, tikupemphani mutitumizire Mzimu wanu Woyera kuti atiwululire choona chonse, tizimvetsetsa nzeru zozama zokhazokha zokhuza misteri ya nsembeyi, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye, nkoyenera ndithu kuti zolengedwa zanu zonse zikuyamikeni, popeza kudzera mwa mwana wanu Ambuye wathu Yesu Khristu, ndi mphamvu ndiponso ndi ntchito za Mzimu Woyera mumapatsa moyo ndi kuyeretsa zonse. Simulekeza kuyitana anthu kuti akhale anu, kuti kuyambira mmawa mpaka madzulo apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. Mchifukwa chake Ambuye tikupemphani modzichepetsa kuti kudzera mwa Mzimu Woyera imweyo mwa chifundo chanu muziyeretse zopereka izi zomwe tazadula pamaso panu, kuti zisanduke thupi ndi magazi a mwana wanu Ambuye wathu Yesu Khristu, amene adatilamula kuti tizikondwerera misteri izi. Iye yemwe pa usiku umene adali kukaperekedwa adatenga bredi, adakuthokozani nakutamandani ndi kumunyema, nampereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse, popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimodzimodzi atatha kudya adatenga chikho, adakuthokozani nachidalitsa ndi kuchipereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo imwani nonse, popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a chipangano chatsopano ndi chosatha, amene adzatsiridwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro. Choncho Ambuye, ife pokumbukira masautso otipulumutsa a mwana wanu ndi kuuka kwake kwa ulemu ndi kukwera kwake kumwamba, ndipo pamene tikuyembekeza kubwera kwake kwachiwiri, tikupereka kwa inu nsembe ino ya moyo ndi yoyera kuti tikuthokozeni. Tikupemphani kuti muyang'ane ndi kuvomera nsembe yopepeserayi ya mbumba yanu, ndipo pozindikira kankhosa ka nsembe amene imfa yake mudayivomera kuti tiyanjanitse ndi inu, mulole kuti ife amene tilandire thupi ndi magazi a mwana wanu tidzazidwe ndi mzimu wake woyera, ndipo tikhaledi thupi limodzi ndi mzimu umodzi mwa Khristu. Iye yemwe atisandutse nsembe yokukomerani nthawi zonse, kuti tikalandire nawo zokoma zanu limodzi ndi osankhidwa anu, poyamba Virigo Maria wodaladala amayi a Mulungu ndi Yosefu wodala mwamuna wake, limodzi ndi apostoli anu odala ndiponso amartiri anu olemekezeka, Yohane Mbatizi woyera nkhoswe yathu, ndi oyera anu ena onse amene timawadalira kuti azitithandiza potinenera kwa inu nthawi zonse. Tikukupemphani Ambuye kuti nsembe ino yotiyanjanitsa nanu ithandize dziko lonse lapansi kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbitse chikhulupiriro ndi chikondi cha mbumba yanu pa ulendo wake pansi pano, pamodzi ndi mtumiki wanu Francisco Papa wathu, ndi Montfort episkopi wathu, ndi aepiskopi ndi ansembe onse, ndi anthu onse amene mudawasandutsa anu anu. Mverani mwachifundo mapemphero a banja lanu lino lomwe mwafuna kuti lifike pamaso panu pano. Ana anu onse obalalika kumalo konse asonkhanitseni pafupi nanu, inu Atate achifundo. Abale athu amene adatisiya ndi onse amene adakomera inu pamene anali kuchoka mmoyo uno, mwachifundo chanu muwalandire mu ufumu wanu, kumene kunafenso tikuyembekeza kudzafika kukalandira ulemerero wanu pa nthawi zosatha, mwa Khristu Ambuye athu, amene kudzera mwa iye inu mumapereka ku dziko lapansi zabwino zonse. Kudzera mwa iye, pamodzi naye, mwa iye, inu Mulungu Atate amphamvu zonse, limodzi ndi Mzimu Woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Ambuye kwa zoyipa zonse, mwachifundo chanu mutipatse mtendere pa masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse, pamene tili kudikira mwachiyembekezo kubwera kwa Mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Ambuye Yesu Khristu Amene mudauza apostoli anu kuti ndikukusiyirani mtendere, mtendere wanga ndikupatsani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu muupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Tiyeni tipatsane mafuno a mtendere. Ka Mulungu nayu amene amachotsa machimo a dziko lapansi, ngodala ife tonse amene tayitanidwa ku phwando la kankhosa. Wathu Bambo Augustine Friday, ulemu kwa makolo ana amene alandira masakramenti lero, ulemu kwa church chair, church council chair, ulemu kwa aphunzitsi athu onse, ndiponso ulemu kwa onse amene tili muno, anyamata ndi atsikana. Pa nthawi ino ndipemphe amene ndinasungitsa makolona kuti ndipereke mphatso kwa atsikana amene alandira masakramenti lero kuti andibweretsere makolona amenewa. Ndi a special ndithu, chifukwa ine ndinali ku msonkhano ku Roma ndipo ndabwerako Loweruka lathali. Ndiye ndinagula ku Romako ndipo ndinakadalitsitsa kwa Papa, chifukwa ndimadziwa kuti ndikamabwerera tikakhala ndi mwambo waukulu wokoma. Ndiye makolona amenewa muona kuti ali mu kakontena kake, siovala pakhosi ayi. Mupempherera, mubwezeretsa kakontenako kuti azisungika. Ambuye akhale nanu. Akhalenso mzimu wanu. Mulungu Atate akuwala konse, amene adasangalatsidwa kuwunikira mitima ya ophunzira mwana wake kudzera mkutsika kwa Mzimu Woyera Msangalatsi, akuninkheni chimwemwe kudzera mdalitso lake, ndipo akudzazeni ndi mphatso za Mzimu yemweyo. Lilime la moto lodabwitsa limene lidatsikira pa ophunzira litsuke mwamphamvu mitima yanu ku choyipa chilichonse ndi kudzazamo ndi kuwala kuyeretsa. Mulungu amene wasangalatsidwa kulumikiza anthu azilankhulo zosiyanasiyana mchikhulupiriro chimodzi akupatseni kupirira mchikhulupiriro chomwecho, ndipo pakukhulupirira muyende kuchokera mchiyembekezo nkukafika mkuwala kwa Mulungu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera, akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Khalani ndi mtendere wa Ambuye ndi kukatumikira Mulungu ndi moyo wanu.